Daytoy nga paboyak et puro a pagliwliwan. Awan pakairamanan na iti uray sino a tao, lugar ken pasamak. No adda man ti naipadaan na ket nairana laeng. Daytoy ket nagtaud laeng iti panunot iti nagaramid ti istoria tapno adabuyaen a pagliwliwan. Pangasim! Anay! Sige ba'y, anak! Manpasan ka! Anay ko! Agak! Sige ba'y, anak! Pasan ba'y! Nahinggay masagakakan sika! Pedro! Kadam! Anak kaya! Yes! Anggay daddy akat mo. Sinpiga itangunay nan parparigat kami nan amag yan. Sa wakas, daddy akat aba. Anay! Pedro! Mansakit! Don Pedro! No lalaki di, sigurado akay gwapo. Tan gwapo kayo ba? No babae, sigurado abuhay na pintas. Tan umalan senyoray na pintas. Gusto ka bro, no? Iso nga mawata mat kumano apay nga pinambakasyon ni ka. Tan laydok kumay ang amin ay maitlilan bakit at napipintas siya nagugwapo. Tapno anim nga laukan si pangit din pulyaan akmi. Pedro! Mansakit! Anay ko! Sige ba'y anak! Pasan ba'y! Ay, Diyos ko! Ay! Nabitog ang kasin, anak! Don Pedro! Don Pedro! Nagibit mo ng putot mo! Mabalin ka tayo singgap! Yahoo! Sigurado kay sa kanat di karaprupa na! Talaga ay imana sa kanay gwapo! Kaputan adi matanggap ang Don Pedro ay kamanda di rupam. Nahart atak at siya at tuypag na at inkanayon. Anak, baka wanam sakun. Ibelang ni kay anak ngem. Adi dakan akseptaran sa umili. Yeah. Eh, disin maldang din po o. Yan watsik ay arikinan di apoy. Ito nga inala ni ka. Idi il-ila aktawan mo mukiyat kayan. Il-ila akot ipugaw kamot damdama. Nalipod sinside. Adi at nan papailas Lucrecia. Engga nadwanian magayda magansisya. Inayagan ni ka at tinagano ni ka sa usto. Gaputan na itsamba ay basiga. Hindi lang ko ay ligalo dakan apo Diyos unsakin. Adaklan ipagaro ay inang niya. Ay tanlaw-lawa aksin binmula. Bakin kan lawlawa ay apo. Medyo lawlawa ka. Yan tinodok yu adisa na imos na. Tinodok yu kanak. Sagpipigangan niyo sa? Wat tulo di kinsi pa'y adi. Tulo di kinsi? Nangina mo? Ay baka na't kinsi din usa taniwat say kaya kay kanon. Mabalin adi abo basta si a. Siya dileledak ang sikasa itinudok ya, manpatpatawar ka. At siyempre aditan soking ngalon. Amat kit di angam, di amok otwat anuhan ya kumay man lakong asita na nanabsugak bawot. Ulit adin si mamingsan. Adi abu. Wow. Kaman naimas kay man san tinudok ah. Ay kaut utumot lang sa? Mama ay lapay abuyan. Duyan, man as asok pay laeng. Mayat adinatan balati naw dindikot nga talaga. Dinayo, turungkot la adi naimas. Tan pilmil aday dipig din saban ni na ayo. Bakon balayang ya. Nun si kaman na imas at abusan turun mo. Taon na si sana kod palang niramanak ay. Way sa? Yan pagatom ayon ayagan din manlaklakon sakun ngun. Eh, ginakmula sa! Obvious ay ang na umarasan tinudok mo. Si kalagamin diyo, akin basol. Nawa nila ay umalikas ng panilaklako ah. Way, adi kaliglig mon. Sakonot adi inmong unay inmalis na. Adi kalan ipilit di amom tan manipur kakit-katoy kula at sinaak ay man ilaklako. Ay tao dabudanas man ilaklako ay pagat man ibibibaw dahil mo'y man laklako mo. Ah, may tauray si maminsan sa manlako pagat inmamsit di iyat ko'y mga nay. Ay, halalo ay ginaabos kalindalyuan. Magay lumaled eh. Diet pa sila. Ano sa madiman suday pare? Narita ko na mo. Baka dadando matong din dasot mo. So nga, lumaminsan taman nimnim-nimak. Ulay ko man. Duan man lupa sa aso basta at wadi maasawi. Nain pa niya. Lawa adi sa sungkakan ka na ipadle. Kaman dilay damay kalin at uray aso yan duan mo nasawaan. Basol da amam yain inam. Inamagdas. Ay! Nalingliyak lyrics na ya. Yan magay manglalayad si Orayno. Nabakas ay nagubaw. Nah. At pakibigis yan man kantaut. Maisip-isip kayo at sip-sublimay. Ayawan na. Kaman medyo lawa din taman di arak ay mo. Karkaro sa na duwa na din. Ang gailang nabutong dahi dago sa at kaluglog kita ko yung mansyat. Padle, etan nanlakom sinay arak. Edkad an banang nanlakwak sinay araken? Apay mo? Ayo, mayat di butong na, mayat di pikto na. Kamanak makaililas balasang. Ngumnay watos usa. Nang kasin man lakos arak ta. Inuman ta kasin ta barbarang matapian nene. Bala sa ngay na may lilat at manduat sa gagasa ta. Yan takon na. Watak malabas adi. Tanay kapkapok la di syudad. Watak ang pasyaran si sister ko ay turon niya. Yan ay kanak ang amak man ala sa barangay clearance ko yan. Ay tutuwa ka no ay nasukatan di kapitan sina. Mas dawak kami ay bahay-bay ana da kayo ay man ininom sila egid di kalsada mo. Kas ano iman ay adi masukatan di kapitan yan. Adinan pinasiminto din garden ko. Kas ano iman yan ay. Ang gaduan yan. Nanigrigit akpel nga yada kumakasinso. Gusto ta masukatan na di siya. Uy, at wada iman adi sin ipugaw. O siya kapay iman adi no adi ka manggagagot. Pagot iman inom abo di amagum ya. Uy, in fairness, wada may merk in bagan pasita. May umiyak ako dabos arak ta marunaw din ay kolesterol ko. Magay, di balitan. Kagpamingsan mo't kidina. Ta, mayat kanong abo di panagsirkulit di dada. Di balit bakan kankanayon. Sinay rin kanandan. Good for the heart basta sagpaminsan. Hinudok yu sa. Bemi adi ay naimas na. Lamatan yu kadi. Yan turon yu la adi abusa. Sinayot adi layla ko anyo tan adi kayulan maketel sina. Hinot adin tinudok ko tan sigsigurado ay nalinis di uto na. Ilaan yu kadin lupan di man ilaklakos turon ay kaman din nabangus. Sakaot adila ka aamsi tanubong bungulok lan turon yan kaman lan siya ay bungbungunok. Hi girls, hi sisters. Ay ayo, kapkapok la adi sudad. I'm back adi. Yasay kaman kayo lan manib-ibaw mo. Uy, ay takon na. Lawlaw adi di manib-ibaw aritan parehas kayo ay mahanan anap si Pilak. Ilan yung kadisakan. Maghalay ka ibaw ko iso nga kanayo na kayo maparparaburan. Ang gaytutuan, umas asinso aktan magalay kakompetensyak adi. Iso nga no sakan adi da kayo at mahan kapya kayo ut. Mahan kuykuyog kayo lat adi ay man isusursur sa tinudok ya turon. Ilan yung kadi at bagay na bagay. Amo yung adi at watlan ababa di bihag di ipugaw sinanarabaw di daga. Iso nga lab adi. Kemi kayo abo ay. Numutkit din al-aligan at osto iman ibagbagan pasita. Yan no, pagat nawawada kala abos na mo. At I'm back asin aditan kapusin business adiyan ito nga wahada aksina. Na idon mahaikadwa din evon yan ay man ala ko ispang papu daw. Business? Kaman mon kanan ang kompetensya amda kami abo ay man ilako mo. No, so cheap adi. Da, usak adilay agent adwani iso nga an-anapak ay pugaw. Amo yumat. Sinay pa nagpurpurmak palangan uray sino ay posisyonan mahaibagay yung sakun. Diba? Ay mama, paisat umadad-ado din umban mo ya. Gapun sik anay anak. Tunggal kamali ay amagem. At man ubanak. Isubungad ado din uban ng lola baka adadoy nam amag mo si kamali. Ano na sakun tan wat basit siguro di na mamag ko kamalitan na wat sak uusalin ng uban mo. Adi kan kankanan say anak. Tanwatak in pakulay nas blank. Siyot abuna. Unay sa edwani asaman ang dakmo. Sino kano di? Hoy! Ada kayo, ay way mautang isa. Yan sa ipadli ay kaisnab dan si kamo. Anak manok kanam ang kurso na nadakaan tinunok. Koy tinunok, urin to'y iyat mo. Anida katakulingan sin gayo mo. Bumagsak kamutlangan sa kon. Nanas tinudok. Maiyat din bado na mo. Astodon. Adi kan bagbagay san bado mo. Masalud mo. Ay bagawla sinduyo in kansaw da ay uray sinulay iyat mo yan adidakan taulin sindayo mo. Siya man tapina. Ngamno kamahanda na gamit ta bumuhol bulingot yan no. Manam nam nam ko na palabas ya. Yan no. Istuli amkod adilasan love life mo. At idi pa adi at sexy ak abu. Din gayong ko abo at pelmi ay gwapo ya. Iso nga ay dinansina kami yan. Ay ayo, pelmi adi ayo, adak maaksiptal. Nanlugi at sinsidiyan, dinaybuay ako't adin body figure ko. Ay tanuyo, into laod di inyat yo ay nansina. At 1990, sinyag-yag at nabuon niya. Nan lugis diyan, adimi at nan iliila. Iso nga, no kanan daan waday pinaghiwalay ng tadhana at no da kami abot, pinaghiwalay ng dilim. Yan no, palalo kay man boses love life mo, nalablabos mo. Hanggang naladwan yan, magalay damag mun si siya. Eh, di napalabas di pigay taon yan na damag ko ay nang asawa kanuot. Manam na maaklata ay mabalo si siya. Tan kananamot sin kantaan. Mamati akman tauli ka kanana. Sinong mulay tayton na diskanta? Wadan to. Isong ano kamandanat. Man bulbuling at tawaday maililak si man kilkilat ay kitkituyan. Kaman din babanay maililak. Abo ko. Abo ko. Boko, boko. Boko yuta. Manong boko. Sagtitigasan boko. 35 lang, boss. Nangina mo. Magay tawar na? Ah, nalakat di boss tan 30 lang di po na at di malang di o kami sa. Ay, manala ka? Ah, nangina at apo yan. Agay, boss, ay kasapulan kami na ay manpatong kami, tawi ila kami palidan, tawi panpalig bisin banig, ukismis na. Ah, kasapulan palang di palidan na sa manropro pa ka ay palidan. Ah, sino di manong? Ah, soft drinks yun. I conform me ay soft drinks. 38 di usa. My God, manala ka. Din fresh ay buko yan ginaem. Samantalang din sa soft drinks ay ad-ado di preservatives na yan kaya may lakuan. Ay tanarikan amo. Ay si sana kat lawlawa para sin salon at mo. Kakailyan. Apay ngin takaman dadi? Din baknang yan say karkaroy pabakbaknangan da. Samantalang da kami wat kami man ilaklako sin igi di kalsada, yan adidan lakuan din lako mi. Nasaan ang hostisya? Sa bagay, di pa nag-ilak matkitian si siya at kaman magay salon at da. Doma ay makan san din melaed ni man wan kanan daeng instant wada abay na bitsinan numaming santa madigaangan siya at di kabigotan. Maasi kayo marigligat. Wow! Palimas! Palimas! Anak! Barok! Palimos ko isa, urewat baset. Ne anak nang nangan si 3 times a day. Aana. Peke man na eh. Kasasad ang kay man na ilanas na bakas mo. Ah. Ay kasay ka. Nay. Nay, alam na. Salamat, Barok. Imbag tamuyo ay maasisin manutropa ay maligrigat. Oh! Ulay matkas kas anot. Amo mi ay mga asi. Hello, Mare! Ayo, bisyak adwane. Nay, was asikaso kay business. Tanay, malatin kam si Barbaro ay business ko. Iso nga adak palang makabulro mo dwani. Asiniwada abo di maisarno ay appointment ko. Nabitugan dis na bakas ay. Yaribo ay natigsa-tigsa mo. Naloko ak siya. Mama, bili na po kayo. Sige na po, bili na. Why di? Bili na kano'y naga ni diyan. Amok di. Lalaki mo na o diyan. Mama ka nana mo. Mas tao ka, adi. Adi nalan amuyan din mamayan paras babae at anggoy. Ay, badarong. Tumal na kayo man. Tati mamakit para ti babae kay lalaki. Adi kagarod ipilit. Tan paras babae at anggoy din mamaya. Ay badarong manin. Abay nga siya nga lalaki ket agmamama. Hani nga ipulita. Lalaki man kay babae ket agmamamada. Pati ito pa ito ken baklakit adalat agmama. Engay nanlusulos si Kapitan. Sa takon laingon ay manpili no sinuri iso katakuon si siya. Tabakan kakaasi dinay ilit ako. No palan hakon ay hay na laingay mga adaw. Ta helampetok at ngarod. No siya'y ka na mabo. Siya mo't lang aboy kanak. Lampito! Yan say ay wat mo naglabasan da kami mo. Naimadamay pantultulagan mi. Tasik aat jawan talay si Kapitan sinan ilit ako. Hehe. Salamat adi ay inang nay pinilik mat di natal na ay biyag. Tanigak di main intriga. Ulay magay basbasol yan. Umipalawlawada. Talaga ay kamanda di mat ibiyag iman di politika. Lampito, kanak. Kasapulan din ay ilit ako. Dinapodno. Yan na siglat ay mangidadaulo. Sakpay kumata awatom na ay obligasyon. Hehe. May kun ay taasiyak nemnem si piga ay taon ay inang. Ngem mantarayak man winumaga. Isa patak ay amagak di kabakalak paras nan ilit ako. Wadak man si serbisyo winumaga. Panpod na mo ngay. Apay nga pumanaw ka nga dagos. Watak nan guest sin sina. Ingay naumak mutlang man si starring ay hehe. Tama yakatan sigurado ay sumsumod si sungadan ko. Bye-bye! Ayun na lang mo. Permi boy marigat ng ublak mo. Ingay adawin ng inmahiaken. Kamanaklan adimakad datong sinan anapo. Bak nang siguro aking buisina. Ani ka man. Ha ha ha. Grasya ka din adina pasita. Sana gay ura inti amuyak bawian. Kamahan umun-unod di grasya mo. No din anak di aking buisina di asawakat. Sigurado sa kanlain rinas na. Mahan man danak aday bumahababahin agdan asiroid music pa lang adiot. Ay ayo, kagaganas adi. Sinum amagam sina? Mga kan samot ah. Aaw ko ma, ay maga. Amok gamin ay nanginay pa nagsiswilduyos na ya. Wow, tall, dark and handsome. Plus back ng pailang. Nanginangam na lakad ubla. Di amagam lang. Sakliyom si Queenie. Iyado mo, pantatayom, wasam ubot na, pangatasom, in short, awilom. Si siya si Queenie, wat si siya di kadkadwa sinanbuoy, so nga mananalak ay dagos si Yaya tapno wadamot lang di kadkadwa na. Etno laydom tanay waday amuyak edwani, taman rugi kaet. Laydak adisas ublay, boss. Ngam no maumakla agit, mayasas ilaok sin binangit. Polo tanak adisa. Si Bigat Garod, si Nagsapa, pakanam si Queen si Ham. Sin alas 12, fried chicken. Asisin mas dam yung sausage. Di milk, watered ref. Siguradoom lang ay nalinis amin din ipakan mo si siya. Aw baw, wala sin aparador din si daem ay piskaw. Kasi ka, oy ay mantukam. Agay bus ay, bakan ko man yaya di aplayak ay ubla. Tan sinungon ko ma? Aso ko maadi ay bus, tan say nahaiimas baw di si Dana. Tsok ka di adi uni. Walay into iyat kwen, adeni kan malinglingan mo. Pang asim adit no, into man dikad amyan man pailakan sakun. Yan takunan si Tinudok. Ang gakalan na ba kasi yan mahanduldulag kalamo. Manangis katag-uwa ayo. Sinulay pulublimam. Ade kan amududan tan bakan si eman pulpulublima. Yan no, what are friends for? Sasagahanak la ade dengan isunga i-voice out mo ladwani. What si apulon nyo din lalaki ay laylay dokmantut uwa. Walay pigay iyat ko an adak malinglingan sisya. Bel ni mantut uwa. Idinamaga sisya sang biyag ko yan. Sen maldong abu ay man pusipos din lubong ko. Medyo nasangaw lang numnum kuya un lampetok sindoy. Ngam idinang asawa yan, nantauli kasin si Apollo niyo sin numnum ko. Wat si siya adi lalaki tatuway nilayad ko. Wat si siya di amin ko. Si siya enggay di biyag ko. Matayak no adak makadwa si siyas kabakusak. Ay muan ug-uga ka, Awi numan si siyak ka. Nanipod na'y anak ang adilat adahaklan na ilay na puak. Ano, idi bumula kanuyan na naatakilas amak tan adi na maaksiptal ay kamanda ng lupak. Samo ka namiyan no, si inak abulayan tinay nanalasak untan iba inangarod sa kansin ipugaw. Ihinbag ka namla adi tawadas inang ay nandateng unsakan. Si siyala iman adi nan siyak-siyakan unsakan. Isu nga, no kanamla adian kamanda say pulublimang ut nalablabos la abun sakan. Uninat adin siyak aton wadalay pamilyam. Nailampay na po am. Nasaksakit la adi nga talaga. No siyak apay adi at dibalitan ahad adulay lalaki isukat mon apulonyum ay sana. No sakon langay, magalay mga aksiptal ay anak da sakon. Kaman numan kalkali kayan anggay kalaswaday pulubliman na mo. No kamanda di pa kaistoryahan la adin turon ut waday posibilidad na isisiyadin si Teresita Bakbak ay an anapek. Sisiyadin pangit ay anak ang Senyora Lucrecia ya ang Don Pedro. Ngam tanuan analaysak adisin niya kalap ko ay impormasyon niya din na ornong ko ay yung ebidensya ito. Way patapatak ay 90% ay sisiyadin anak da. Ngam ang niya kalakadi kamanlan adi kapapati ay setoron mo din eredira mo. Ni, kamanlan wahada di usay may met ay plano ay amagak mo. Talaga ay dumadatang disirtiyan sa kan mo. Oh, nuintuman di kadam. Anapak si ka. Ure abot di kakikituyan ay dagom yung sagpak. Maanap di kalaang. Pasensya ay boss. Naladok ay mali. Nan sideline lak gamin. Adak mabalin ay sacrifice din kina agent ko adi. Asino kaskas anot adak mabalin ay sacrifice din oras ko si panggap lang en kweni ay sana ay tan sinusal. Medyo manap apo sa gamin ay bus ay tan masidita si siya si Fred Chicken yan. Sakon yan, bilis ay udaing. Sino? Agent ka? Ako adi ay bus iso nga baka nak rin pipitsogin yan. Panbalin ng palang sakon ay yayan no. Kweni yan, agent ak adi. Ya, mabalin abaday may kariyak abanda kayo. Ure adin nangisit ken basta wada di manim. Mamatiak asin bagaday, if you have money adiyan, you can buy everything. Pasita, wada diyan anapak ay babae. Si siya di first love ko. Ngamgapusin nigyag in 1990. Yan nan sinaan di bulingat da kami. Nangasawa ak, ngam nan patingga di gasat ko. Nga nadwani, si siya bawlad ta diyan anapak. Siyempre, numahanap mo na. Wada di reward mo. Reward? Tatapyam adi ay boss yan, piyangan ko ma. Magapalang din magbuwak ay presyo. Man pataptapi kay Dagos. Nung di bale, 500,000 pesos di nakasaganay pundo. Numaanapa man din pananap ko. Nakutong mo. At ang nakutong din panarmon sa kanay boss. No dakdak adan dakdak din premium. Leonora Ambit, dinagan na. Duoy di litrato na, kailaan. Way, ano pa si tinudok na mo? Ay, 500,000 lang para tino, ay, still, 500,000 lang para rin sinsay babae ay sana? Dakdak tinudok kayo sa 500,000 mo, ba't kuripot apo na mga propay negro? Ay alam na ililas sa babae? Magat ay busya. At di bale intelligence kayo agent at asakton bahala aday sinay mga anak tay parang konti kay boss. 500,000 garod. Idatad mo si siya sinsangwanak. At aw aday ay boss. Okay, alright. Rock to the world. Ayun, nalabya anak la abuya. Palalo gamin din doy driver ay doy imbis taman drive ay. Ano kayan sa kundi ilalat na taktak kami si biyahe. Ngayon gay pelang umagyatak si banig ang kalanda ad adoy banig sina. Uy, ito tatpat doyot di ano kamo. Nangon una. Yan takasabay ko kundi ta ano ka. Wadi ka dokta na delya ka dos na mampulyangit. Talaga yung magyatak si banig. Wasi agyatak adino at banig itong gay. No panggap po pa si ipugawan no utot at adak ugyatan. Kalakaron ipugaw uray. Sino ititso na nan adak ugyatan. Pagkat watin banig di ugyatak. Samad ka ko di angkol ta makisabayak. Tanay magyatak si banig. Adi ka makalakali mo. At talaga iman ay agpaso din din bagadas na iyo. Had ado ka no'y banig. Adiyak amo. Kan manda-mandanak sinadididi. At magamot pala ang dinailila. Si banig sin kamatmatagok pailaeng. At magabaw ka di. Yan no. O at umito-uto gamin baw daturon ay dunda. Tinudok ay kalanda do'y banig sina. Ngamdi. Namnamnamak yan. Sino kamatmatagom ay. At ang banig ka mo? Aw, apo. Baniga. Ay, sakit na rin. Ayaw, ayaw. Ayaw, ayaw. Adi mo siguro makadas din sa kanta do'y laklakay mo't lang di banig ay ito. Ayaw, ayaw, talay, pasita, kayam sa. Timbag na ng tumarak si Herbal. Aw ni abe, wada di pasel ko. Wada isa ay babae. Dinay babae ay nay, nakabado si Red. Nakabag abe si Red. Pati sandal na red, pati silpon na red. Binmula abe si siya si Red ay beey. Idinanlogan si siya sin papasero ay jeep. Red abe dinanloganan ay jeep. Sino nga diawag si jay babae? Ay bakit siya sa sinibag-bagad ay Lady in Red? Bakan at namnamam gamin adi. Ay saan di man sungbatan way namnam ko. Baka nalabaga ay babae. Parehasan kalam ay watkan in bagay nalabagat. Eh, yan naligat mo. Sinungon? Man eskwela kayo dinantam mo yo. Tanang gay talaga ingay adiyon makanamnam tanang gay magay namnam yo. Nanlogan nga rod si jeep at adi pasairos. Ana. Sakon ka di aboy, angkol, mamanong, lololong, ano, kakaaruba, ninibors. Sakon abod di man bunbunta. Ay, ina, nasina na kay kamanway among mo. Bay am iman adi laklakayan kaatnungan ibin way amo na iman. Bunta-bunta nok sutom man ako o. An anak kayan binabastos di among. Ay ko, adi kayo dinanamnaman at dinbutas adi. At no sikay ang kulot nok sutom dinbutas mo lumapok at ganyan di man na ako yan. Pagdak kayo gamin ang pagbastos dinunumnumuno ay si tayo na bagbagada green man dod kayo. Si abaw iman ay gusto mo din ibagbagan di anak adoy. San namnam abaw iman di binabastos. Adi ka at kakaanon san butas-butan sigurado ay man ako. Eh, sakin ko daw di man bonbontia. Yan san tatang ikay man san tuktok mo yan kamanway namnam mo ya. Yan, may ko day man bonbortya kaabang ay. May ko teman man bonbortya kayo ta adado di adalok. Ta adado di biniyak. May, sinay ah. Pakadengen yo si Osto tan medyo narigat na. Ah, sino kadidi? Dengen yo anay kan bonti-bonti ah. Psst, nakset. Binangat. Sino abo sa borbortya ay? Psst, nakset ay kan kanam ay. No bakan binangat sa daing. Kanamnam ka nga sinin baganay. Psst, kalana. Nakset. At siyempre ay daing alitan pisok na sin mantika na psst, kalana. Baken. Ina enot kay manon na anak kedwane. Nalalaing da mo. Medyo ay rigrigat nan burburtsayo mo. Ay sino pa'y kay mansan? Psst, naksot asay. Yan ta, ibagam kon nga ron at anita may adalan mi aba. Ay burburtsa sa winwat mon panbasbasuraan abon ingami. At pispuro, adi. Isindim adi din pispuro, psst, kananayan pagmaksot din moldong na. Ay inayan da na. Ang layat abay ka tumaktak mo. Pasita! Naiugay! Senyora Rocrecia, adam lan ibugaw ay tanwada klas na. Pasita! I'm dying na! Apay nga ungga na duwan yan. Adam na nagtungan si Teresita ay anak ko mo. I'm dying, earth. A, I, O, N, O, A. Magahat pa'y lang laya. Ngam, ay senyora, narigat lang gamin ay maananap adi si, nuhan. Ay, no, nahinap adi din, narigat adi din pamamag mo unsakan. Taptapin no adi din lagbok at waday ragsak ko yung mga anak. Tanayin galing naabos allowance ko sin, wat lang, si say ay nuang, ay, ipugo din ko yung pail ila. Iso nga mabalin adi at ipulpidyo at. Pasita! Anggay na pulpid ka! Ngam no maiparang mo sisiyahan sakan. Pandubliak din lagbom. At kas ano lang no adak lang madtengay, ay tao liyam advance. Pangaasim! Pasita! Baka matuluyan ak edwani no adam madteng. Way, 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 lawa adi sa sinyura. At kas ano nga di in promise mo ay double my money. Kamahan adin din di investment is kama ibagbagada. Tan adam pa lang indahod dawat swildok. Asi wahad akmat ay mabalin ay anak yun no kaskas ano. Kaskas ano nga kaya nabak nang munumatay ka. Yan adak pa lang madang si Toron ay istitrisita. Gaposin sa itultulong mong sakaan ay pasita. Wada di, nakasagana ay paran sika. Ngumdin udom, dawat ko sinuman ligligat. Tabalbalang bumawi aksin, bas-basol ko ide. No adam madang. Ay takon na ay sinyura, ay tandi ka nang wat adakman nagrehagat ay mga alap sin pananap mo. Sinuon ka no abudi? Baka lang din ay watlan bo idi daw ng sakan. Uno magayan baka milyones. Adinot iahli amin ang sakan yan. Makahipinpintas mat lang at turon niya. Ay nabay ka. Pasita, amok ay wada ipadamag mo ay napintas unsaken. Ibagamot adi ay dagos, tanaingga excited ak ay mangilas tirisitan di biyag ko. Ay boss, sino kay nagpoison no adit? Waday nadamag kong tinudok ay isti Leonora. Anggay naanap ko si siyang nakas ang la adi ay boss, tan anggay wadan asawan ay. Tan anggay way asawan ang tinudok. Tinudok? Ay din makmakandi? Aw, adi ay boss din, ay ay taon na, pwede na ilang anak ya. Aw, boss, tinudok gamin din ilaklakon na ya. Ito nga, mailawlawan ay tinudok din panawawag kundi siya. Tandoy, manopro pa adi siya ay dekat kiw. At dilaydam ay kalian. Aw, adi ay boss, anggay lala adin na nan kasardaet. Nan kasarda? Ay, magay boss ay weeping. Adak patian, ay mamagan Leonora man sakan. Wat sakan di biyag na. At, boss, adamlan adin madanagan tan bakanlan wat siya'y babae. Sinanrabaw di daga. No manwingi ka at wala sinabay mo. May kadiman mo nga ka. Wada ka sinabay mo. Ah! Hindi ingay. Manlilupos kayo tutuwayan. Ay magay kanan niyo tutuwan mga sawa kayo. Ay tanadi kayo madanagan sintawan niyo. Ilaan niyo kadisakan. Nasakon pa'y adi at agay buhalak way mga sawa. Nobakan si Apolonio di asawa. Talaga ay si sana di kan kanandaan. True love never dies. Magay mabalinan kayo man. Na talaga ay sa'yo ada sinlik na may anak ay tinudok. Apay na tanga. Adi kayon ipadas ay anawon si siya. Tangpon kanyo no sino nga talaga di kasasaad na duwane. Malay mo ay kanan di Tagalog. Noon anawon da kamot laeng awur. Ang maludlaya. Yan takado ani kala adi taon talan anapon. Aw. Tandakin pailaeng naladaw di amin. Ang kayo at anapon. Tano tututalok di panahon, taman asawa kayo udwani. E pagbalin pa lang ay makiisanggot kayo si ulay na lilima. Yan, sigapi abu ay turun. Adam itulok adi ay mabakis kayo magatikan kanwam. Tan magay mga iwan ang sika. Yan no, kaman lay magalay maid ang sakon ay inang. Asi, magalasin bokabularyok di mga sawa. Adam kan kanan to'y apo. No, nadismaya kasi ng taray na nan amam undak kayo. Gapusin kinalawlawan di lupam. Isabalin dilayad. Tan dilayad. Et magay pilpiliin na. Tan kanan malo din kanta. Bulag daw ang pag-ibig. Ito nga. Adulad day. Mailawan adiin sika. Yan ay inang. Ay si Bibiyag pa'y lang talas mama. Ay. Kanak kumaan kalunding kaupin inam ay si Lucrecia. Numinumnumnumuk kasin. Kagangam ay maila din na po am. Tay dawat ko at unsik agi bendisyon. Ay unmanganap un inam. Adi mabalin. Talaga ay neighbor adi mabalin atan talaga. Matapol ay adalak na inti iyat ko. No, inti iyat ko aday pan ibawak da iyat ta adi dang matuloy sinta pranuutan. Ay pasita! Ay waday na ilam unturun sili? Aw yan! Wadalas di adi, man ilaklako. Adi na kanunlay dun ay umalis na tan, wada kas na kakompetensya na. Say inbuwaga na sa? Pigan din ang ibagaana. Ad kaon lalang adi. Ay ayo, bila kasi niya na ilaw anak inang kalimu. May tanarigat lang ari mangkalkalis tit uwa. Ay, sister! Ay, yan yung tulay amuyam ngay. At umuyak la din ilaan si tinudok. Way, way, way! Nilabasak adi si siyad kaon yan. Yan, kananaan ula kanon adam am amoy edo kadana. Tan, wadala ka kompetensya na sinlako na. Siya kanana at ya. Siyempre at, isa kinikala aritan, talaga ibilbila ko siya kaya kabsat ay titiwa. Imposible la adi ayo ibagan tinudok sa. Yan man best friend kami. Ayo ayo. Wada gamin adi di kanam un barkada men trahe durbaw. Dado diyang kanan doon no doble karaya. Adi kanan amo yan kasahang sangong baw yan. May mayat din paililan na siya abaw yan numantal yakod kayan datad daulon daka. Ngam pa to mas dawak ay nakatalakol ka pala ang yan numansangok kay nadadaal kalata. Wesa? Adi abo, napipiling kay. Siyak aat adilay napipiling. Palalo kayo ay babalasang. Numamingsan, unfair kayo. Nuaday man armon da kayo, din gwapo lang dilay dinyo. Nupay tanilukudas da kayo. Ibagayon amin ay lalaki at maniiso. Lawa di. Kasano kamingan? Ay medyo bakan gwapo. Wat kami lang mairamraman. Aw man pa may pa-high blood kayo ay. Ay tali sinungon abo di. Padasin yung kumugan abo ay manlayad si kaman na kami. Uray mo't akaman kinugtara di kabayo di rupa mingum. Numanlad kami abo at tudo. Uni manong uri. Sino di may-suggest ko na kayo ay aada niya. Padasin yung abo ay manlayad si pangit. Ay tan, no madigdigaan kayo yan, kanan yung ropan di kinagwapo na ay say. Dak kami at alitan magay kaibaw yung panggap sila yan. Nalablabos kayo numaminsan eh. Ngamaw niya man, kaman makan manuplo pa ay babae san gayat mo. Amay mo manong, sorry ani. Sorry, sorry. Ay, hello, good morning, good morning. Imbahag tawada abo dinadasak ay kaman manropropa ipugaw sina. Salamat ti panagis-isem nyo. At least, nakitak dayta na bangki-bangking ang ngipon nyo. Ngamahang nga dayta ti importante daytoy ti pagsayaatan. Kaya't yumati bumaknang, kasto hindi ay, daytoy ti kurada nga investment. Amoy ti investment? Example, no ag ikarga ka ti 50,000, within 3 months, ada patong na nga 30,000. Iso nga jay kwartam agbalrin nga 80,000 pesos. Adi, nalaklakad diyay, uragin inom ka. Basta, ag itinag ka ti kwartam, ada patong nalata pag ininom mo. Adi karkarno 1 million di kargamat. Sin within 3 months yan, 300,000 di malam. Adi, may oray, ang kabumabalnad adi si day karanda yan. Man awat kas pilak ay ka pay man rigat. Ay takot takan, wada abo din mali akaribal kos business mo. Wala ka kompetensya. At kahit anong abo din business ko. Aw niya ka man titiwa. Wala ka kailan, adiyo ka naman matpati sa. At hindi ka na niuto. Way maalay sa wat kailang sumadot ay manublan yung kamandasa di pamatpati kay sa kamandasa. Kaya imposible adi sa kakailan. At ang pangpangandangan si inda idahaw dawat ay inda ipatpatong sin say pilak ay say ang kayo in investment. At mahin may met pa lang adi din ano ka. Sakan di pan utangan yun wat man patong aksin gastos si say buwan. No sakan adi da kayo at igulpik sin ano ka. Sin babang bang lolo loson lilistik ay laklakok at least pa nga way epekto na maila. Ilan yung kalis ano at medyo pumudpo daw. Adi kan ibagasa, adi kan ammo. Amok satan iskamak abo sindoy. Iso nga kalanda adi yun. Learn to your own experience. May no adi mamati kumana kat ngarod. Ay sinupay nas pansaysayak si oras ko. Kuman ko dedan, tadi ni kat gamten sisa. Ay ket naragsak tayo amin ta kinayat mutlang nilampitok nga agtaray akas kapitan. Ket awan mangkayat nga mangkalaban kinyana. Adi automatic nga isuna ti kapitan tayon nga talaga. Sino? Ay nailayos pipito. Adamat ijay ngato. Sino yung mamaganad nato? Ang siya ti tubay to. Mansiya? Sino na ba ipulpulutan na sintubay to? Manpulpulutan si Pato. Basta bakan bara ko adi. May, salamat nga rin niya. Okay, alright. Rock to the world. Eh, kalay sa rock to the world din ikaw na ikurang mo. Rock and roll ka nanak ko maari. Eh, bang bang agnisay. It's true. Agdamag lang gayam niya kaslang nga sinisigurado. Niya daytoy nga ugalin ti tao. Ah. Ay tan sinudi ng gapuanan di ibaw yan tinudok. Enggay tigay ago ya adi kayo nan asikal kali. Yan no. Iyan mga takiman aditan kananon adakla kanun makiab-abalad kadana. Tanwadala ka kumpetensya na sinlako na. Way, yan sik adin nang ibogaan adamlay dun ay makikuykuyog unsak un tan mahal ka kumpetensya din lako ta. Adi kabalbalik ta dun tan sikalay napuan nisa. Olay isa patak galod at magalain bagbagak ya. Olay tupay makimat si Apolonio at magain bagbagak. Sek ay napuan nisa. Oto, dilay dumla ayo kalian at muhan am amagak si Istulya. Kapilitan adi. Iginakyo. Adi kayo manidiwatan magangot lang di maalayo. Pay mayat at nuialayo ladta si mayat ay kalian. Tanmun bis-bis prin kayong ngarod. Agpay supiman jay konkona ni inang kakabsat. Akas lupon ditoy ili tayo katrabahok nga mang-ayos dita problema yo. Tinodok. Nadengeg mo nga mismo jay ngiwat ni Turon nga inbaga na dayta? Maga. Waday nangibugan sakon. No kas nangarod. Ibagam man ngarod no sinot nang ibaga. Si Pasita. Ket si kamat Turon. Apay nadengeg mo met nga mismo jay ngiwat ni Tinudok nga inbaga na dayta kinyam? Magayan? Inbagan lan no pasitan sakon. No kas tangarod. Karaman kagayam ditoy nga problema Pasita. Kawatan nga sikat nagapuan ti sao nga han nga agpaiso. Agayo, akin dudat ining moro adi. At ano arigon yan, waday witness yo ayo inbak di kamandasa. Lucrecia? Senyora. Madam. Sino mat ngay dayta umumay? Kasla maamu tayo mat. Pasita! Nahabayag buhay amo may wadan anak ko yan, anapok yan. Adam imbagbagan sakin mo. Ay, tumististing ka. Na, weno kaputa. Lahadom ay gamgaman din kinabak ng ay maalam. Na! Magay, senyora ay. Kay buwa kumain na dang kolesterol ngam. Yan takanakan da sa kay surprise abuan sa kayan pat. Kumaris ka pa lang mo. Sinangon abay laydom. Ay apok, ay turon. Ay Teresita, di gusto ay nagan mo. Si siya si inam ay si Lucrecia. Anak ko, Teresita, baka hawanum sakin. Nahabayag ni kay inanaanap. Ngam nan sakitak sinagbayag. Isong magay inyat ko. Bakawanam sakin ay anak ko. At pasipasin siya adat ay senyorang. Basta dilay dok lang adin ay kan tumestesting. Eh, ginakmusa. Adak pati yun din ibagbagam. Eh, taulimot din in advance kung siga. Way, takot-takot-takin. Yang kanam adi on no double may money ito. Anok ah. Yan siya kaman asakan diyo. Permi ay nakabasol si permi adiyan. Kas ano nga rin tulagan tayo double my money. Yan ang gitwadas turun si sangwa namin. At ang sino pa lang di anapon. Talya ka ito masyatyang ka. Leonora? Sweetheart? Ay, sig asa? Sipod sindan am amwanta Inago maililiwag ken sik-a Nanriknak adin makatal na Isnan pusok ka na yun ay wadaka Nanay ragsak ay ukmaikrik na sin inagaw ay malaglagip ni ka. Isa bata adi man baliw na ay tatawanan layag ko kan sik. Boss Apolonio, it's you again. It's true. Nan layag ta ay dadama sa inang urnos sinanbiag ta ay dua taptapian ta si luwalo na. Dinardaras ko ay malitan na damag ko ay mga sawa ka kano. Inasidig pa di kasarmo. Ay titiwa di? No! It's wrong! Ah, di mabalin ay mapasamak satan. What sik adi lalaki ay sudsud ek? Sino o din nang ibogas sa? Si Pasita. Nabayag ay pinapaanap ni kan Pasita ang ngamlawlawa ay damag din padpadamag ng sakan. Bakon tutuwa kadisa. Amumpay abu ay watsik ay lalaki ay laydok ay makadwayan. Till death do as part ngarud. Natidong ka at iman niya. Adam kailas mabulingat sunga senan sinaanta. Sunga buasul mo adi. Ay angin ka? Apay ngun? Tan matuyak no magakaipan ang sak. Korni bawya? Di bali. Okay, right. Rock to the world. It's true. No kasta nga rod, Kawatan nga si kaamin ti puon ti problema ditoy ili tayo. Rumbeng laeng nga pumanaw ka ditoy tapno awan ti gulo. Si sadi kamalan da kaya kakailian pag di kamalak di ilan nyo. Adiyo abon amoy sakon di nang ipaalis na sa kuryente. No tem-tembangan at ay tan ada doon namag ko si positive no din negative. No mangkunya kanyo gamin at man ground niya. Ay tanda kayo aboy mang kamalya kayo at iila kamaliyan da kayo at nang paamakalangan no dun si CRN man tatay kayo pa lang sa ginawang. Nadagdag sin sa alin baso niyo tan at adoy mati ay madpis. Mangkatutugon ka! Ay! Mangkatutugon ka! Agin ka bigyan pupintas! Iso nga kanan bigis saksik at anak aminin. Tarsik ati bigis! Adi ka usa di kinapintas iduani. Tandi importante at din mayat ay ugali. Iso nga di bisistimitin na kami lolo ay puguya. Bakin gabuta nataba kami pangit kami. At alam amin abo ay nabigot yan napintas. Pangaasiyo adita pumakawan kayo tan kananang orsin bibiyaan. Pakawan nem dagita nakabasol kin ka. Kananamot iso nga I deserve a second chance adi. Please forgive me! Ah, nadagsan ti basol mo dito'y ili. Kasano ka kailan? Anya ti kasta tayo kun ni Pasita nga nagbasol ti ado. Mantartariri kay. Watsik ay naiyaw awan di ugali nasna. Adi ka takumaan. May, di balik ka di. Pakawan ng takot iman si siya. Tan amin takubat at mahanbas-basol tako. Di importante at adi at nan sasabat kami. Ah, sige nga Lord, kakailan, baybayan yun ni Pasita. Ah, sa tumi pagtutungtungan nga lupon dayta. Tayaban mi tapagsasawan mi dayta nga banag. Ading ko. No damag ni manarara man sik aya no sino dilay din na idot en sik aya kalanan tsokolate wenno sabsabong. Praktikal ading ibaga manget begas. Begas di kedangum. Tanangin na di begas duani. Tan sik ading ko. Nay anak kay na pintas. Sapay. No adi kan makaya ibagasin lay di maibagasin manarara man sik a. Ibagam lang si Isay chismosa. Tano chismosa. Iwaras damat lang sa. Da idadi mangibagasa.